Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum billah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, wa ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah, wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Wa bi sanadi al-muttasil ila al-Imam Suyuti rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Uffin lil hammam. Uffin, cih. Lil hammam, bagi kamar mandi. Kamar mandi itu tempat favorit bangsa jin. Karena langsung ada kana gangguan jin. Karena kita kana di tempat favoritnya. Berarti Nabi menyuruh bila di kamar mandi, di kamar mandi, di WC itu jangan terlalu balalawas. Jangan terlalu balalawas karena itu tempat favorit bangsa jin. Bila kita masuk ke situ disuruh bebacaan apa? Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Dengan Allah aku berlindung daripada khubuth, syaitan laki-laki, wal khaba'ith, syaitan bini-bini. Nah, itu bila kada dibaca nang itu kita diitihinya banar amun kita. Diitihinya banar, diganggunya kita. Kita masuk WC itu disuruh batutup kepala, bakupiah kah, atau baanduk kah. Nah, karena apa? Bila kada batutup kepala masuk WC ini, ya waswis kita tuh, waswis. Nah, waswis, waswis di sembahyang, waswis di pauduan. Nah, yang paling berbahaya tu manusia diwaswisinya masalah keimanan. Nah, ya garang Allah Ta'ala Tuhan, ya garang Allah Ta'ala Tuhan. Nah, itu waswis dari syaitan itu maanu hati kita. Jadi waswis-waswis itu datang, salah satu faktornya bila kita katuju maungut di WC, mahayal nang apa. Yang mana kamar mandi itu hijabun la yasturu. Hijabun dinding, la yasturu, tapi tidak bisa menutupi. Kada bisa menutupi aurat kita dari pandangan jin bila kita kada bebacaan. Wa ma'un la yutahhiru, di WC itu jua ada banyu, tapi la yutahhiru, kada mensuciakan, kada membersihkan jua. Banyak. Artinya napa kada membersihakan napa? Rata-rata kita imbah keluar pada WC napa? Bebasuh tangan pulang, bebasuh batis pulang, ya kalo? Nah, maksud kebanyakannya banyu di kamar mandi itu kada bisa mensuciakan kita karena kebanyakannya mustakmal, kebanyakannya mustakmal atau kebanyakannya mutanajis, kana najis. Apalagi banyu nang di kulam halus gitu. Artinya bila di kulam halus nang itu tuh biasa itu pang kita, karena kulam halus tuh paling-paling isinya 10 liter. Kaya apa nintu? Maka artinya musim nang kapurancingan urang, han, waktu bakamih atau tahi cacak ada, ya kalo, kaya apa handak mensuciakan? Jadi nyaman tuh bakeran, bakeran atau bagayung kan, kaya kita baimber tuh. Nah, jadi imbah sudah selesai, kawa artinya dibuang banyu nang ada nitu, artinya diberesihi biasa kita. Amun artinya nang bakulam halus, kaya apa membersihi tangalih. Kaina tahi cacak lah hibak mana-mana ai. Nah, jadi kebanyakannya banyu di WC umum itu kada mensucikan kita. La yahillu lirajulin, kada halal bagi seorang laki-laki, ayyadkhulahu, bahwa dia memasuki akan itu kamar mandi, illa bimindilin, kecuali dengan pakaian. Mindil itu asal arti sapu tangan, maksudnya pakaian yang menutupi aurat. Nah, ini itu maksudnya. Kecuali dengan berpakaian menutupi aurat. Ya, jadi artinya bila masuk ke kamar mandi umum misalnya, takannya urang betilanjang kaya apa, kita kada boleh masuk ke situ kecuali kita mandi berpakaian. Mandi, bila handak mandi di pemandian umum nang bajijir urangnya itu, bapakaian kita mandi, bapakaian. Kaya di kulam tu lah, pemandian umum kalo lah, jangan betilanjang di kulam situ. Muril muslimina, perintahkan ulihmu, al muslimina, akan urang-urang Islam laki-laki, la yaftinuna nisaahum, kada merusak mereka akan istri-istri mereka. Artinya, ditangati jangan sampai bini-bini atau istri-istri kita, anak-anak gadis kita masuk ke pemandian umum WC tadi. Nang cagaran inya rusak, misalnya inya membuka aurat di sana, inya mandi kada berpakaian di sana. Nah, dikiasakan ai lagi ke lain jua. Artinya kita sebagai laki-laki ini berhak, artinya mencegah istri-istri kita, perempuan-perempuan kita daripada bertindak berbuat nang melanggar syariat. Ar-rijalu, laki-laki itu, qawwamuna, berkuasa, 'alan nisa, atas bini-bini. Jadi berhak aja kita menyuruh inya, mencegah inya, manangati inya. Allimuhunna, lajari ulih kalian, wahai laki-laki, hunna, akan mereka perempuan. Lajari kebaikan. Wamuru, perintahkan ulih kalian, wahai laki-laki, hunna, akan bini-bini, bitasbih, dengan memperbanyak tasbih. Kenapa yo? Karena Nabi tahu bini-bini itu banyak muntung. Bini-bini itu banyak pandir. Berarti binian, berarti lakian ini disuruh banyak sabar, sabar. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أفلح من رزق اللب. أفلح, beruntung, من, seseorang, رزق, yang diberi itu orang, لب, akan kecerdasan. Yang mana kecerdasannya digunakannya untuk memahami agama Allah. Yang mana kecerdasannya itu digunakannya untuk mencapai ridha Allah. Nah, jadi untung orang nang diberi Allah kecerdasan, kepintaran, yang mana dengan kepintarannya itu dia memperoleh ridha Allah, memperoleh martabat tinggi di sisi Allah. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أفلح, beruntung, من هدي إلى الإسلام, seseorang yang diberi petunjuk, إلى الإسلام, kepada Islam. Sungguh beruntung orang nang diberi petunjuk untuk Islam. Apalagi kita-kita nih dipilih Allah terlahir dari keluarga Islam. Kita dipilih Allah terlahir dari lingkungan Islam. Kita dipilih Allah hidup dalam komunitas Islam. Seandainya Allah menghendaki kita lahir di lingkungan keluarga nang kada Islam, amun kita bisa berpikir untuk mencari kebenaran, amun kita tapikir handak mencari Allah, kada tapikir sau kita. Apalagi hidup di lingkungan keluarga nang kada Islam tuh, nang sugih pulang, dimanjaakannya, dinapainya misalnya, napa handak. Nah, jadi artinya kita nih syukur diberi Allah Islam. Amun seandainya kita lahir dari keluarga nang kada Islam, kira-kira kita nih Kada cagaran bapikir atau manggunaakan akal mencari Tuhan nang sebenar-benar Tuhan. Wa kana aishuhu kafafa, dan adalah kehidupannya itu secukupnya. Kafaf, secukupnya. Ini cukup. Nah, handak nukar motor cukup. Hah? Handak baulah, handak babini cukup. Bila cukup tu nyaman dah. Handak nukar pesawat cukup. Kada, maksudnya kaya itu, cukup untuk kebutuhan hidup. Karena Allah Ta'ala itu menjamin kita sesuai dengan keperluan hidup, bukan dengan gaya hidup. Kam yakin aja bila ikam tu parlu baisi mutur, parlu baisi mutur, pasti Allah julungi. Jadi bila kita ni parlu, yakin, yakin Allah julungi. Bila ada ikam melihat urang baisi mutur harat, baisi mutur harat, baisi mutur harat, ikam melihat, bah, baiknya mutur nitu. Pabila aku baisi nang itu, cagar lambat baisi. Bisa kada sini-sian. Tapi bila ikam melihat urang baisi mutur, baisi mutur harat misalnya, atau lalu ikam bersalawat lawan Nabi, lalu ikam bersalawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baca salawat Nabi. Lalu dalam hati bahwa aku nih diberi Allah Ta'ala taufik hidayah mengucapkan salawat ini, itu lebih berharga, lebih mahal nilainya daripada nikmat nang baisi mutur nitu. Nah, artinya urang dapat nikmat baisi mutur. Ada aku ni diberi Allah nikmat, muntungku kawa bersalawat lawan Nabi, itu lebih berharga, lebih berharga nikmat mulut bersalawat nang itu daripada nikmat mutur tu. Tu di hati ini tu. Artinya nikmat nang Allah berikan lawan muntung kita berupa taufik hidayah untuk bersalawat itu lebih besar nilainya daripada nikmat duniawi mutur tadi. Kalau mutur nitu baharu, bila kita mati kada umpat ka dalam kubur. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Aflahta ya Qudaim. In mutta wa lam takun amira wala katiba wala arifa." Aflahta, beruntung ikam, ya Qudaim, wahai Qudaim. In mutta, jika ikam mati, walam takun amira, tidaklah engkau sebagai pemimpin. Pemimpin artinya ikam kada jadi pejabat. Syukur ikam. Wala katiba, dan ikam kada menjadi pegawai. Kalau amir tu pejabatnya, kalau katib tu pegawainya. Di sesuruhan si pejabat, catat ini, catat ini, catat ini, tu katib ngarannya. Wala arifa, dan engkau kada menjadi arif. Arif itu pengurus satu kabilah. Artinya pengurus satu suku, termasuk arif di sini kepala desa, tu arif situ. Artinya ruang lingkupnya itu lebih halus daripada amir. Kalau amir tu bupati masuk amir, gubernur masuk amir, lingkupnya luas sebagai pejabat. Kalau nang lingkupnya kecil, pemimpin nang lingkup kecil itu arif, masuk kepala desa, kepala RT. Ikam beruntung apabila ikam mati kadada menyandang amanah urang banyak. Karena kita mempertanggungjawabakan diri kita aja di sisi Tuhan, kaya apa kan nih? Kita nih bila mati kena, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Kena kita ditakuni. Ditakuni kena di dunia ini, kita diminta tanggung jawab. Nah, diri kita nih aja kaya apa kena di hadapan Allah. Apalagi kena kita dimintai tanggung jawab kaya apa warga desa ikam. Ada nang hak-hak warga desa nang kada sampai, kaya apa jawaban kita lawan Allah Ta'ala? Kaya apa jawaban kita Allah Ta'ala? Ini hak warga desa nih, kada sampai. Ayo. Apalagi nang ruang lingkupnya lebih tinggi lagi, lurah, ganal lagi pada desa. Apalagi nang ruang lingkupnya camat, apalagi bupati, apalagi gubernur, apalagi presiden. Nah, inilah kehidupan akhirat itu nampak keadilan Allah kena di akhirat tuh. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Afala istarqaitum lah, fa inna thulutha manaya ummati minal ain." Afala istarqaitum lah, apakah tidak beruqyah kalian bagi dia? Ikam kada maruqyah kah, jar Nabi, lawan si Pulan nang garing nitu, caka diruqyah inya. Ruqyah syar'i. Jadi baruqyah itu baik haja. Tapi ruqyah syar'i. Kada ruqyah nang dukun-dukun. Nya ada jua urang ruqyah tapi dukun. Nang kaya apa? Bedanya kam handak tahu, bila secara syariat itu bertentangan. Nang maruqyah ni walaupun dibaca ayat-ayat Quran, tapi gawiannya kada sesuai syariat, itu dukun itu. Itu jin, walaupun pina anu jua jin membantunya. Napa? Nang maruqyah lalakian, nang diruqyah bibinian. Bahahar kada karuan. Nah, amun ruqyah syar'i itu buhannya bila bibinian, bibinian jua nang maruqyah. Lalakian, lakian jua. Atau sanunuh jua buhannya ada keluarga, ada keluarga nang mendampingi, dan buhannya kalau kada ada bibinian mendesak, buhannya ada pakai sarung tangan. Sehingga kada membatalkan wudu. Kan bejaga tuh. Ini kada, walaupun pina babulang, basurban, bacaannya Quran misalnya, ditambahi bibinian, nang laki kada boleh masuk. Ini ada ekstra khusus nih, ini nah artinya nah. Ada nang perlu dimasukakan ilmu, bah napa? Fa inna thulutha manaya ummati minal ain, maka bahwasanya sepertiga kematian umatku minal ain, daripada pandangan jahat, baik dari bangsa jin ataupun dari manusia. Pandangan jahat, ain itu pandangan jahat dari bangsa jin atau dari manusia. Nah, nya pengaruh jinnya, nya sihir-sihir tuh kan bagian daripada ain tuh, karena sihir tuh bantuan daripada jin-jin sampai anu kita nih. Nah, gitu. Jadi baik jua baruqyah, baruqyah mandiri baik, ruqyah mandiri. Kita perlu perisai, kita perlu perisai, kita perlu binting, kita perlu artinya taming untuk melindungi kita daripada pengaruh-pengaruh jahat, pandangan-pandangan jahat gitu. Napa di antara taming diri itu? Ya, nang ada Aqidatus Sakran itu, ada apa arti Du'aul Jalalah bagi Syekh Abdul Qadir Jilani. Panting baamalan-baamalan tuh sebagai apa, sebagai sangu kita, bekal kita. Kena diberi jai kena, artinya apa, artinya perisai diri. Karena kalau ikam berdakwah ke mana kena ada nang kada katuju ikam, dikirimnya, disihirnya. Sihir tuh ada. Rasulullah pernah kena sihir dari perantara jin syaitan itu. Amun kadada perisai kita, amun kadada taming, karena bisa membawa ke mati jua sababnya tuh. Walaupun pada hakikatnya Allah Ta'ala nang mematiakan, menghidupakan tuh. Jadi kita kada salahnya untuk beparisai diri, sagan jaga-jaga diri. Nah, itu kan insyaallah kena kita bari Du'aul Jalalah bagi Syekh Abdul Qadir Jilani itu. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.